Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi PM Kisan laga opor te ami notun update ekta koi dibole ahi kena ase. Etu karne ekelog sabo ahibi. Google khulibo, tate PM Kisan type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kurina niche te PM Kisan Samman Nidhi ke click kuribo. Etu ke click kura piche te PM Kisan laga home page eneka dikhai dibo. Aro niche te scroll down kurise koile eneka interface dikhai dibo. Know your status ke click kuribo. Know your status ke click kurise koile eneka next page khulibo. Enter registration number, yate registration number fill kuribo. Aro next te captcha code fill kuribo. Captcha code fill kura piche te get OTP ke click kuribo. Get OTP ke click kura piche te eneka next page khulibo. Yate apuni laga phone te OTP already ahina thakibo. Etu yate OTP fill kuribo. OTP fill kuri kena get data ke click kuribo. Get data ke click kura piche te next page eneka khulibo, personal information ena kurina. Aro niche te eligibility status etu arrow di kena thaka etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile niche te eneka interface khulibo, eligibility status. Yate land seeding cross di kena ase, etu tu poila kena thakishe, etia bi enekai ase, aro poisa pa khan ke bi enekai thaki ase. Etu laga toh eman problem nai etia tak toh. Aro eKYC status etu bi yes ase, aro Aadhaar seeding bi yes ase. Hoile bi tate problem kunba la thake, Aadhaar seeding toh no thake, aro eKYC bi no thake. Ena hoi kena aro tate poisa aha nai bank te. Koile toh niche te ekta color para moi arrow dia, yate ekta option di kena ase. Tate puri lobi. Niche te ekta option di kena thaka toh hoile, tate screen te apuni bhal para sai lobi. Tate likha toh hoile, "If you have linked your Aadhaar number to your bank account recently, please wait for 15 days for it to appear on the portal," koi kena ase. Etu toh hoile, apuni by chance poisa toh aha nai koile, Aadhaar seeding kuribo karne apuni para Aadhaar toh submit kurina ase bank te koile toh 15 days rukhibo, etu piche te ahi jabo poisa toh. Poisa toh tate DBT link nokura karne, nohoile Aadhaar seeding toh nai. Poila pai thakile bi, etu khan toh, Aadhaar seeding khan toh problem thaki jai bank te koile toh, etu rukhi jai, stop hoi jai. Etu toh hoile apuni ajikali major te hoile bi bank te Aadhaar number etu khan bank te seeding kurise koile, aro apuni laga DBT khan etu khan sob toh link kurise koile, next 15 days piche te etu toh apuni laga account toh active hoi jabo, aro tai khan accept kurise koile toh etu poisa toh stop hoi kena thaka etu toh pai jabo koi ase. Etu karne kunba problem eneka thaki kena aro account toh SBI toh dise hoile bi DBT toh post office te jai kena thakibo, aro etu post office laga account te nohoi kena aro Airtel wala te jai kena thakibo. Eneka khan bank laga DBT problem bi ena thake. Apuni submit kura wala nohoi kena ekta wala te jabo eneka. Etu sob toh apuni khan ke poila laga video te bi apuni khan ke koi dishe. Etu karne kuntu wala te DBT ase, kuntu wala te Aadhaar seeding ase, etu khan check kuribi, etu update kuribi. Ena kurise koile pai thaka stop hoi jaise koile toh apuni laga poisa toh after 15 days piche te aro etu toh poisa toh apuni account te ahi jabo. Bank te check kuri lobi koi kena etu bi koi di ase. Yate latest installment details te kunba la clear thakishe koile toh yate update tu dikhai dibo, aro stop hoi jaise koile toh yate eku show nokuribole ase. Yate FTO bi no thakibo, aro yate eku nedikhabo, eneka plain te thakibo. Eneka stop hoise koile, accept kurise koile toh yate FTO bi yes eneka thakibo, aro yate sob toh payment mode bi Aadhaar thakibo, aro payment bi success koina dikhai dibole ase koina apuni khan ke etu short pra notun eneka ekta update apuni khan ke koi dia ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Next video te log kuribo. For more updates sai thakibi, tana katik.